Oggi parleremo della terra più importante del Mediterraneo, la Sardegna. Parleremo dei quartieri delle città più importanti e di alcuni modi di dire tipici. Partiamo da Sassari, i quartieri Mont Rosello, Monte Rosello, cazz. Les Sucré, Latiuzzi, Pierre Noire, Predda Niedda, cazz. Le Marais. Lu Fangazzu. Spostiamoci adesso a Nuoro. Le Petit Four. Su Furreddu. La Mauvaise Terre. Sa Terra Mala. Gueux de Char. Badu 'e Carros. Oristano. Le Rhodium. Sa Rodia. Le compositeur. Su Cumponidori. Le sommet du port. Cuccuru 'e Portu. E adesso è la volta di Cagliari. L'ancien moulin. Molinu Becciu. Le trou. Truvixeddu. Le homme. Is Mirrianis. E adesso passiamo a alcuni modi di dire tipici dell'isola. Qu'est-ce que tu dis? Cosa cazzo stai dicendi? Tête de lion. Gabbo di lioni. Tête de pénis. Gabbo di cazzo. Que ton visage tombe. Sa barra chi ti cachirrene. Que tu sois damné. Unu raju chi ti falet. Le diable t'a fait. Su diaulu chi t'at fatu. Tu prends mes couilles. Mi ses pighende a callones. Entre dans le trou de ta tante. Cravarisci su gunnu 'e tzia Arua. Entre dans le trou de ta mère. Cravarisci su gunnu 'e mamma Arua. Salope. Bagassa. Dalla Sardegna è tutto. Au revoir. Adiosu. Si bidimus, Doris. A si biri.